Hola amigos, bienvenidos a mi canal, yo soy Francisco Pog. Este es un nuevo segmento en mi canal llamado Story Times, donde voy a contar anécdotas de mi vida y anécdotas con mis amigos, en una colaboración especial. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, bienvenidos a un nuevo video. Va. Vamos a contarles sobre una anécdota que tuvimos de niños, una anécdota muy graciosa, Donde casi morimos en bici. literal. Todo comenzó por aquellos años de los 80 y 20. Pues estamos ahí en la calle, nos encontramos y mi amigo Brian. Estamos haciendo ahí, jugando, pendejando. Estamos haciendo un saludillo, estamos creando un saludo. Sí, estamos creando nuestro saludo especial. Loco, Como todas las tardes siempre nos veíamos a jugar y ese pedo. Y luego como que esa vez traía así un greñero como este. Y me habló la jefecita, no, que vamos a acostarnos el pelo. No, pero grítale. Brian, voy a cortarte el pelo. Y luego Y ya, pues yo le dije, te acompaño. y luego pues, nos creíamos los velocistas de la cuadra y íbamos así en el bicis a madre acá. Ya nos subimos a nuestras bicis, íbamos bien. Bien felices. Bien felices, ¿no? A ver quién gana. Y ahí vamos a madre para allá. Ya llegamos ahí con su tía que le iba a cortar el pelo. No había barro en esos tiempos. Pues el Brian se metió porque se le iba a cortar como... En CR7. Y no, me va a cortar como CR7. Dale, déjame cortar el pelo. Voy a hacer el CR7 Y ya, pues yo me quedé ahí cuidando las bicis afuerita. No, pues ya que ya me va a quedar, güey. Simón, aquí te espero, güey. Y pues ese día está muy soleado. Natal. Ya te espero, amigo, ya. Vámonos ya, no manches. Vámonos. Ya salimos y... Pues vámonos ya, dije acá hasta voltear al cielo y dije, no manches, me va a caer. Hola, amigo, porque parece que va a llover. Sí, amigo, el cielo se está nublando. Parece que va a llover. Ay, mamá, ¿qué va? Ya estaba bien nublado y pues nosotros bien culiados porque empezó a llover. Y luego pues ya digo, no, pues vamos hecho madre en la bici así a madre. Ahí vamos ya a madre. Fuimos por un carril y luego cambiamos hacia el otro carril en las bicis a madre. Y luego había una camioneta enfrente, ¿verdad? Y nos Sí. tuvimos que frenar. Y en eso que acá, ¡bum! Sopa. Yo fui que me caí primero porque yo siempre caí primero en la bici. Y ya, pues yo me empecé a reír. Me empecé a reír del Oliver y punga para abajo. Y luego allá íbamos acá todos acá. Y así, literal, o sea, yo no puse las manos ni nada, íbamos en aceite. Había aceite tirado. El Brian iba todo lleno de aceite, yo sí metí las manos, yo iba acá bien controlando no mancharme y el Brian iba nadando en el aceite. Como dijimos que había una camioneta enfrente, yo ya iba rezando ahí para que no nos autoatropelláramos porque íbamos hacia la camioneta, sí, todo acá, iba todo muriendo. Y ya pues antes de llegar a la camioneta nos frenamos y nos paramos todos culeados, Todos paniqueados. todos, pasó aquí? todos llenos de aceite y raspados de la pierna. Y luego ya, no. Y íbamos para nuestra casa pensando, Bien asustados así, en las bicis, así todos asustados y diciendo, no manches, que no sé qué. Y yo le estaba diciendo acá al Francisco que ¿cómo se llama? Que era un árbol de moras, así había muchas moras y por eso nos caímos. que nos habíamos rebalado por las monas, pero era por Era por el aceite. el aceite de un taller que estaba ahí. Y pues íbamos ahí todos empapados, llenos de aceite. Y así como todo problema, de cuenta primero asustados así y ya al último te la curas acá, así como que... Pues ya nos íbamos riendo bien felices. Sí, acá. Y el Brian. acá, que no manches, me caí bien menso. Ya nos llegamos a nuestras casas, nos despedimos ya todos asustados.
medio riéndonos. No sé si tú, pero cuando me metí a bañar acá con agua caliente, me ardía toda la pierna. No, ardía bien gacho. Y ahí, pues, esa quedó como una historia en nuestras vidas ya. Y la vamos a contar de cuando seamos papas. así nos partimos la madre. Así, Sí, en sí. aceite. Sí, moraleja. No manejes cuando llueva y no pases por un taller de bicicleta. Nunca voy a sentir tirado. Te vas a partir el orto. En fin. ¿Qué? No, bueno amigos, pues esa es nuestra super mega historia, mega genial, de cómo casi morimos. Sí, hay más, pero pues, primero una por una. Sí, a ver qué tal fluye. Sí, próximamente la de los nachos. Próximamente No van a entender ahorita, pero cuando vean el video. ¿Cuántos likes, bro? 20. 20 likes. 20 likes. Subimos el segundo capítulo. 30,000. Lo subimos a su canal ahora. ¿Va? Vayan a suscribirse a mi canal, se lo dejaré aquí en la descripción. Deja tu like, comenta si te gustó la historia, si no te gustó, También dale like. suscríbete a mi canal, suscríbete a su canal, está ahí en la descripción. Y síguenos en nuestras redes sociales. Story times. Bye. Dile Dale, no sí. a la paja. Está bien caliente, mi